vekova iz koga nam izrastaše epske pesme, nadahnuća, oganj strela do svanuća, gde su mladom gavače junacima dare skale za jesenje svadovanje. Kamenuju čast i pričest, ne strasto sa vremenom. Lovčinu se nisko klanjam i Cetinu pod vremenom. Nad dušom je ustrepkalo tajnovite iske zrače, tamjan hrama korak drži, dok me meju vetrenjače. Jedino mi glas rasputli, zemljom vječi, nebom kruži, i sve što tu žrvnje drži, glas mi jači, eko duži. A sada opet, ko bi drugi nego Živan Karamantić. Ja ću ostaviti ariju Vladimira Galickog i Borodinove opere Knez Giga.
teška tišina. Izdaje glas. O Bože, ima li pomoći za nas? Ruke miluju, srca biju, ali oči nas izdaju. Tišina, teška tišina, a onda pričamo koješta. Dugo čutanje, dugo gledanje i dalje šta? Rastajemo se. Ruke miluju, srca biju, ali oči nas izdaju. Ponovo čekamo susret naš, što ja znam i ti znaš. Uvek isto, dugo čutanje, dugo gledanje, ruke miluju, damari biju, samo nas oči uvek izdaju. Otkud nas dvoje lica nevesela milujemo staze Ade Ciganlije. Goruda lepota tihe, černe vode, jesenje jutro na jezeru Mije. Nečije stope na dremljivom pesku, na obali čovek okružen sa mirom. Skakuće pena u posljednjem ljesku pre nego umre nad umornim virom. A mi o samoći, gladovanju, strahu, o našoj nemoći, ravnodušju moćnih, kakve igre satane na trgu igrahu, kako se branimo od košmara noćnih. Kao da si pena čarobnog napitka, u momentu zna da reći to što treba i kao stožer, ko baštenska plitka, koračaš smjerno poslat i sa neba. Svečanost nade kao cvet kad cveta, kao slepac kada odjednom progleda vetar, gledam po travnjaku šeta, slušam šapat grana uzduž drvoreda. Orošen strašću i vinom, razljudan beše po belini. Zašto uteče za sminom, dokući potom u tišini? Osim nas reči, što stutih, to se izbi. Ni čas kozi ne steći, da zalupiš dver na izbi. Kći sam Miholjskog leta, nad njih je pepela prah, duša nad oblakom šeta, samoćom sad je strah. Ne, zvekiri nisu zavrđeli. Dlan položi na vrata cezama, čućeš šum vatre iza zida i tresak lanca što se kida. Zakričat će jata gorskih ptica, razdavit će se oko po sustavu. Naći ćeš me u društvu svica i sunca, što je na dlan palo. Tek korak jedna, noć divlja, rose kaplje odoše u paru. To je sve što nam je ostalo uz rumen stida, liči na prevaru.
ne rodi Sibir pustinja. Opet nestanica i olovna svitanja. Nad Moskvom vetar se oglašava. U pogledima smrznuta pitanja. Ne urodi plodom molitva monaka. Ciganska strast nas opet vija. Groznica i strah neizrecivog što svakim drhtajem ubija. U nama trepe vape greha. Mi smo bez veze padalice za gorska kremena na omči, mesečari na grebenu litice. Svetlost raskopčava oči. Mamice tamjan molitva tiha. Odlaziš korakom pokajnika, a ja ostajem ljubavnica stiha. Opet muzike iz naste. Ja ću vam ospevati ariju Zvanje iz opere Ivan Susanjev, Mihajlo